Wa salamullah. Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin. Satu. Satu. Sekali lagi disampaikan kepada keluarga yang masih berada di luar lokasi acara untuk segera menuju lokasi acara karena sedikit lagi kita akan mulai acara wisata. Wassalam. Keluarga besar Datu Maleleang dirangkaikan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kami buka dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Adapun acara sebagai berikut. Satu, pembacaan hasil keputusan. Dua, hikmah maulid. Tiga, pembacaan lomba. Yang pertama, pembacaan hasil keputusan oleh Andi Makraka. 9 Oktober 2023, perihal silaturahim akbar wijanna atau keluarga Datu Maleleang, insya Allah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 29 April 2023. Saya ulangi lagi, tanggal 29 April 2023. Lokasi di Sao Mario, jam 8 sampai selesai. Kecamatan Marioriawa, Kabupaten Soppeng. Terbentuk panitia pelaksana, ketua, sekretaris, bendahara, sekaligus terbentuk koordinator regional, Regional Soppeng, Wajo, Makassar. Dress code, kaos seragam mengikuti acara Temu Akbar Keluarga Datu Maleleang, baju hijau datu, celana hitam, jilbab merah bendera. Sekali lagi, baju hijau datu. Yang akan dibawakan oleh Petta Daru. Kepada Petta, kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, ya ba'da. Allahumma salli ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sining papungeng malebbikkeng, funda to malebbikkeng, terutama ana' eppona La Malleleang Datu Marioriawa yang sempat hadir di Batu Lapis, Batu Lapisi, kediaman rekreasi yang dimiliki oleh Bapak Pundatu. Profesor Doktor Hajjah Husni Tandra, PhD. Ya, alhamdulillah, dan nyonya, Pung Datu Pada. Punyanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sudah sering kali kita mengadakan acara di sini dengan berbagai macam rumpun keluarga. Nah, ini kita punya Pung Datu Pada ini, kemudian Pung Datu Husni ini adalah pengikat di antara rumpun keluarga-keluarga besar yang ada di tanah Bugis ini. Nah, mudah-mudahan Allah memanjangkan umur beliau dan bisa membimbing kita lebih jauh lagi. Nah. Jadi sining papung malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, anak-anakku malebbikkeng ke hadir. De' tu tu namalampe matu acaraku. Nasaba sitongeng-tongenna, biasa ni yengkalinga yasengnge ammaulukeng. Cuma yang saya ingin tekankan bahwa sitongeng-tongenna ro Puang Allah Ta'ala naweloreng manekki tama suruga. Makkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku, naseng Nabitta, pasti tama maneng suruga. Jadi idi maneng matu e, insya Allah tama manekki suruga. Na detto gaga bettuanna siruntukki kakku Batu Lapisi, nampa detto siruntuk ku suruga. Yang penting itu matu ada pekku carana natu siruntuk ko suruga, macceritaki pekkogi riolo wettu tamaddeppu-deppungeng ku Batu Lapisi. Iya. Nasaba narekko tama suruga tauwe, dena gaga yaseng jama-jamang, maccerita di bawang. Ya, ku de'ga pengalamatta kalau cerita. Jadi alhamdulillah, siruntuki kakkonrong malebbie. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan di sini dalam rangka ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat nennia salamake mamuare Allah Ta'ala napannennungengngi lao ri ata malebbina, lao ri Nabi malebbikeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ufatterui ronna makkeda Nabitta, sininna ummakku tama maneng suruga. Sangadinna iyamero de namelo. Wettunna makkeda Nabitta sangadinna de namelo, tappa herang manengngi sahabae. Makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, engkaga tau de namelo tama suruga?" Makkedani Nabitta, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Nigi-nigi tau pegau'i papparentaku, nenniniri pappesangkaku, iyanatu tau melo tama suruga. Iyanekia narekko de napegau'i papparentaku, napegau'i passengkaku, berarti alena matotu patamai alena ri laleng suruga. Jadi, ibu dan bapak-bapak, sining papung malebbie, ko maneng, makkeda tu nawennie, Pung Datu Husni, bahwa itu sengnge sussa dan diusahakan. Anyamengeng diusahakan. Setongeng-tongenna yasengnge diusahakangnge, iyanatu yasengnge suruga. Iya ku ranaka de usahakan, bagaimana musahai? Niga makkeda meloka berusaha tama ranaka. Todonggo-donggo itu. Jadi yasengnge ranaka mannessani. Iya de nannessa suruga. Jadi makkukkue ke dalam kehidupan kita, kita berusaha bagaimana masuk surga. Begitupun juga dengan miskin. Miskin itu sudah pasti. Yang tidak pasti itu adalah kaya. Yang kita usahakan adalah bagaimana bisa kaya. Nah, jadi begitupun surga dan neraka, kebaikan dan keburukan. Jadi surga inilah yang harus kita usahakan. Dan itulah tujuannya diutusnya para nabi, agar manusia ini berbondong-bondong menuju ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang mulia, siparengngerang nasaba yasengnge tu agama, siparengngerangengmi, pada isseng maneng muaje. Tapi terkadang isseng mato letto ipegau. Iya, iyaro masalahna ro. Terbukti na koro makkeda, lurusuko aja mabbici-bici, mabbici-bici mi. Isseng maneng maro tapi napegau mato. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuro monro watanna yasengnge atuo-tuongeng ri lino. Artina, Narekko terganggu kehidupan dunianya, ai macekkong itu. Tu degaga teppe'na. Tapi narekko engka teppe'na, ai bessanni na nomoro kanjolika, yang penting nomoro seddi ka tama suruga. Ayo ro mero. Iya. Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iparingngerangki madeceng makkeda, tuki ka ku lebo'na tanae cinampe' mitu bawang. Paling-paling makkeda Nabitta 60-na atau 70 taung. Engka lebbi 70 taung de'to nasiaga. Engka kurang 60 taung de'to nasiaga. Rata-rata 60-na 70 taung. Bangsana Petta Datu ini lebbi ni. Lebbi ni, lebbi. Pemuda Tufada juga lebbi ni. Ya ko iya tamani, tamani. Jadi siap-siap ni matteru-teru. Jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo mapparingngerangi sininna silessureng malebbikkeng, ana appona Datu Malleleang, Datu Mariawa, makkada, narekko meloki tama suruga, sebenarnya ufadakki tongeng-tongeng. Kira-kira engkanaga gau kakku agamae tapegau mannennungeng? Ajanna mabela, ajanna na to makkada 5 taung labe'e, sitaung labe'e, siuleng na bang labe'e. Engkanaga kakku agamata kira-kira tapegau mannennungeng? Walini contoh, massempajang mabbere jama. Kira-kira massempajang ni ke mabbere jama lalenna siuleng iye? Ya ku de, aga pale modalata? Engkaga to massempajang tahajud dalam 1 bulan terakhir ini? Adakah orang yang sudah sholat duha dalam 1 bulan terakhir ini? Engkaga to mabbaca Quran dalam 1 bulan terakhir ini? Ya ku pale defa gaga, aga pale modala? Maka oleh karena itu, makkeda itu ayatna Puang Allah Ta'ala, "Ihdinas siratal mustaqim." Jellokekka laleng malempu. Yasengnge laleng malempu. Yasengnge laleng malempu, iyanaritu gau agama mannennungeng ripegau. Jadi yaseng laleng malempu. Jadi paringngerangki pengeng, yasengnge laleng malempu, parentana agamae ipegau mannennungeng. Na de'to tu nakkeda Puang Allah Ta'ala mega. Makkedai Nabitta, "Ahabbul amali ilallahi adwamuha wa in qalla." Yero amala napuji Puang Allah Ta'ala, yero simata ripegau'e mannennungeng, namu cedde majumlana. Iya. Misalnya, massempajang tahajudki, namu dua rakaat ma, tetapi berkesinambungan itu jauh lebih baik dibanding dengan delapan rakaat nampa siuleng nampa massempajang tahajud. Iya. Makkutoro sempajang duhae, makkutoro sempajang sunnae lain-lain, makkutoro ka massidekkaki 5000 siesso, tapi mannennungengngi apalagi wettu subuh massidekkaki 5000, berarti 1 bulan 150.000. Daripada massumbaki 150.000, tetapi 1 bulan lagi kita tidak menyumbang. Nah, jadi saya sampaikan sekali lagi bahwa yero amalae napuji Puang Allah Ta'ala, namu cedde ma, tetapi mannennungeng ipegau, itu jauh lebih baik dan itulah yang diharapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian, papung malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, anre-anre malebbikkeng, sebenarnya ri lalenna agamata dua mitu persoalan besar. Yang pertama, yasengnge parentana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, laranganna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Yaku makkutanaka, wedding karo jaji di rupa tauwe engka appalatta 24 jam? Makkamalaki 24 jam. Bisa itu. Orang bisa beramal 24 jam dari bangun tidur sampai dia tidur kembali. Di sinilah masalahnya saya ingin sampaikan. Iyaro yasengnge parentana Puang Allah Ta'ala, iyepa tu toruntu appalang narekko pegau'i. Iya. Narekko de'ni pegau, de' toruntu appalang. Nangka seddi jama-jamang nakko agamata, narekko de'ni pegau, makkappalakki matteru-teru, nasaba ipegau'pi nampaki madosa. Iyanaro yasengnge meninggalkan larangan. Jadi orang yang meninggalkan larangan Allah, Selama dia meninggalkan larangan itu, selama itu dia berpahala. Tetapi pegellori niatta. Kira-kira contohna makkue. Motoki ele, tappa, Puang, hari ini saya mau jujur dalam, de' ulo mabbelle. Mappammulaki mannia, berpahala itu terus. Sampai kita tidur kembali, selama kita tidak berbohong. Jadi orang bisa melaksanakan agama itu berpahala 24 jam apabila dia meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sinilah bedanya antara perintah dan larangan. Perintah itu nanti berpahala kalau dikerjakan. Tetapi larangan selama tidak dikerjakan berpahala terus. Nah, maka oleh karena itu, narekko moki tapagellori niatta, Puang, semua agama saya akan tinggalkan hari ini. Maka selama kita tidak mengerjakan larangan agama, maka selama itulah kita berpahala. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian sebagai, apa namanya, penutup, maja tojo tu mega nampa de' meto difigau. Lebih baik cedde' mua tapi figau. Jadi dua mitu intinna agamae. Yang pertama perintah, yang kedua larangan. Narekko meloki salama, siruntu matu ka ku suruga, kunci pertamana inaro sempajangnge. Iyanaro nafatu-fatu nabitta. Jadi narekko meloki madeceng, bahkan mega haddese'na nabitta makkeda, nigi-nigi to pelihara sempajanna, mabbere jama, ekka lima lalenna sessoe, de' nengka nafaja mabbere jama, orang yang seperti ini tidak diperiksa di akhirat. Tappai fattama tama suruga. Jadi narekko meloki de' nifaressa esso ri monri, tafakellori sempajatta. Tapi ero wajib mabbere jama, oroane mi. Idi maneng pong ini, oroane wajib mabbere jama. Iyaro makkunraie de' to na wajib mabbere jama. Narekko melo jokka masijie mabbere jama, silakan. Tapi idi makkunraie, narekko kakku bolata, engka pada-padatta makkunrai, abbere jama ni. Sage mabbere jama, dua orang mabbere jama ni tu. Engka imang, engka to makmum, bere jama ni asenna. Nah, itu kare. Makkeda Nabitta, narekko massempajakko calalemu, seddimi tu appalanna. Narekko mabbere jamako, siaga appalanna? 27, pesisalana ro. Ekka lima ki massempajang calaleta lalenna sessoe, lima mi bawang iruntu. Tapi narekko mabbere jamaki, 5 kali 27, 135 iruntu. Siaga sisalana? 130, bilana ro. 130 lino. Nasaba makkeda Nabitta, sitongeng-tongenna tu sempajangnge, ajana sempajang farellu. Sempajang sunna na bawang naseng Nabitta, masero lebbi na lino lollong lise. Bayangkan dulu. Sempajang sunna bawang, masero lebbi na lino lollong lise. Wettunna ro Habibie pensiunni, pajani menteri, nengkalingi ro haddese'e, naseng magi natennia pelajaran agama wagguru, bayangkan. Coba na naseng wisseng makkeda makkue, tennia teknologi yang saya kembangkan, tapi saya kembangkan akhirat. Tapi alhamdulillah beliau mengamalkan ini agama sampai beliau meninggalkan dunia yang terakhir ini. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi, pikkiriki madeceng. Narekko massempajangki calaleta siddimi, mabbere jama 27. Ekka lima, lima mi runtu, narekko mabbere jamaki 135. Sisalana 130. Jadi kira-kira ko 130 lino, dejenna tamakkala, aja ne ro mabela ladde iyaro. Pada dipikkiriki lino. Makkue, juta na bawang. Eko massempajakko calalemu, seddimi juta muruntu. Tapi narekko mabbere jamako, 27 juta. Siaga sisalana? 26 juta. Kira-kira ko 26 juta, sesse aleta? Ajana juta. 20 bali 5.000 ni sesse ale. Apalagi ko majjuta. Jadi hadirin yang dimuliakan, jadi saya hanya membuka pikiran kita, makanya narekko de to mabbere jama, tasesse tu matu aleta seri monri. Ita gare, narekko siulekki massempajang calaleta, 5 kali 30, 150 juta taruntu. Tapi narekko massempajang mabbere jamaki lalenna siulengnge, siaga taruntu? 4 miliar 50 sebbu. Sisalana ro, siagani angke'na ro. Nah, narekko iya riperhatikan hadisna Nabitta, namuje idi isesse maneng aleta. Apa wettutta maro malolo-loi galadde sempajang itettang. Nah, maka oleh karena itu di masa-masa tua kita ini banyaklah taubat, banyaklah istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rekko naddampengki Puang Allah Ta'ala, manyameng nyawa tattama suruga. Nah. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro nomoro seddi pagellori sempajatta. Nasaba neneta iya passempajang ladde maneng. Jadi narekko idi ana eppona massempajaki, makkumani riona gakku kuburu'e, makkeda eppo-eppoku massempajang maneng. Maka hadirin yang dimuliakan, narekko meloki pagellori kehidupangnge, kuro monro kuncinna. Pagellori sempajang. Tasuro anakta massempajang, tasuro eppota massempajang, narekko massempajang maneng, insya Allah madeceng kehidupangnge. Kemudian yang kedua, ibu-ibu dan bapak-bapak, yasengnge pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Dan ini selalu saya sampaikan. Makkedai narekko meloki padecengi kampongnge, keluargae, sebenarnya yang kedua ini meninggalkan larangan. Dan meninggalkan larangan ini yang paling gampang dilanggar orang, itu sih mabbelle, Pak. Magampang ladde je mabbelle te makkukkue. Iyami mawatang, de iyami loi belle de gaga. Iya loi mabbelle de gaga, mega ladde. Yang kedua, na jujur mo, kena jujur ka, padahal dia jujur lo naro. Jadi, la ilaha illallah, mawatang to setengah lempu. Tapi narekko malempuki yakkatenni madeceng, walenni contoh sebagai terakhir, sappani bawang seddi bola keluarga. Taita bawang, narekko lakkainna de nabbelle kakku benena, benena de nabbelle kakku lakkainna, tomatoae de nabelle anakna, anakna de nabellei tomatoanna, yakin dan percaya keluarga itu pasti hidup tenang, bahagia dan damai, sekalipun hidup di bawah garis kemiskinan. Makkutore sengnge sempajang, asal massempajammi ambo'na, massempajammi indo'na, massempajammi anakna, insya Allah keluarga itu pasti hidup tenang, bahagia dan damai, sekali lagi, sekalipun hidup dalam kemiskinan. Nah. Maka ibu-ibu dan bapak-bapak, sebagai pamungkas, kita hadir di sini adalah dalam silaturahmi. Selalu disampaikan oleh Pong Datu, itu ada apa namanya, penelitian di Amerika yang melibatkan banyak orang, itu diteliti bahwa yang menyebabkan orang panjang umur itu puncaknya itu adalah silaturahmi. Silaturahim. Jadi narekko meloki malampe umurutta, rajinki silaturahmi. Ini kan engkana kakku Bone, engkana kakku Juppandang mega siruntuki, engka kakku Bulukumba, selalulah kita bersilaturahim. Nah, cuma karena kita sudah tahu kita punya silsilah, oleh Pong Datu Maleleang, saya hanya minta kepada rumpun keluarga, engka tu pepatahna toriolota makkeda, rebba sipatokkong, mali siparappe, sirui menre, tessirui no. Artinya, pada isseng maneng itu, makkeda idi satu rumpung, sijellolo kenni laleng madecengnge. Iya. Ko engka pale rebba tapatokkong, ko pale engka mali taparappe. Sirui menre, aja lalo to sirui no. Jadi hadirin yang mulia, jadi kita ini berkumpul, ada Pong Datu, ada Petta, ada sama-sama kita semua ini. Niga na pale yang mau saling memuliakan kalau bukan kita. Tanana koi, tanne di sipakalebbiri, lebih-lebih pa tau de napakalebbiki. Jadi saya minta kepada kita semua, mari kita sipakalebbi, sipakalebbi Pong Datutta, sipakalebbi sininna keluarga besarta. Narekko meloki mita tauwe segan kepada idi, aja lalo carita majai padatta ini satu rumpun keluarga ini. Carita madecengi. Ya ko pale engka majata tutui madeceng masitta. Jadi hadirin yang mulia, Mudah-mudahan kehadiran kita ini di Takbiratul Hafiz ini akan menambah, apa namanya, silaturahim dan menambah, apa namanya, pengetahuan kita tentang rumpun keluarga kita. Ini baru dari satu, dari, apa namanya, Datu Maleleang, belum lagi ke Datu Sangaji, belum lagi ke atasnya itu. Tapi ini adalah awal yang sangat luar biasa. Dan ini mungkin akan kita lebarkan kepada yang lain, akhirnya akan ketemu-ketemu ke atas itu. Tappa ipomi baya sena, oh, berarti masijikki. Ipo mamatu matu. Jadi narekko makkedani Datu Maleleang, oh, tappa masijinni. Datu Sangaji, masijinni. Fenre Siasi, Datu masijinni, dan lain sebagainya. Sehingga kita saling menghormati, saling memuliakan antara satu dengan yang lain. Yang jelas, biasanya itu orang saling tidak, apa namanya, dihormati gara-gara waramparang mi je tu. Nah, saya minta kepada kita semua, janganlah memandang keluarga kita dari segi waramparang, dari segi gelar dan titel. Kita ini sama-sama semua, kita sipakainge, kita sipakalebbi-lebbi, kita sipappuang-puang. Ini nggak tahu na pale lo sipappuang, katanya pada idi. Nah, Puang Datutta, Pettata. Ko pada itanya tone ni, siobbi-obbi pada Petta ni, kalau bikin pada Petta. Nah, jadi hadirin yang mulia, di tona si Petta-Petta, kalau nang aku sihormati ki, maka insya Allah kita akan bersatu, kita akan kuat. Jangan saling merendahkan dengan biasanya waramparang itu. Siaga turu waramparanna. Jadi tu siaga itu waramparanna, cedde mi bawang. Ya ku mega waramparatta siapa kitiwi sori monri. Metta ki faressa. Iyaro matu to kasi-asi de, mompo pada kuburu e, tappa itanani baca de, tama suruga. De ka waramparanna ka ditanai. To sugi kada, pega bola iye. Aga muruntu iye. Pegu caramu melli iye. Itanai banyameng-nyameng ini ko ke suruga, itanai bola ada kalau kesaliu. Jadi hadirin yang mulia, tapi makkeda tokki, makkeda loki kasi-asi de, ya sengge sogi dan dia kasi-asi, pura nafattentu maneng Puang Allah Ta'ala. Melomi mite Puang Allah Ta'ala, makkeda narekko sogi ye, melo mogi makkasiwiang lo ria. Narekko kasi-asi ye, melo mogi makkasiwiang lo ria. Jadi sininna apa yang ada sama diri kita, itulah ujian daripada Allah. Yang Allah hanya mau lihat dalam berbagai macam kondisi, apakah hambaku ini mau taat kepadaku. Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, saya pikir, inaro upasi, apa namanya, lettu kaki pada idi maneng. Jadi pada malam hari ini, pada siang hari ini menjelang siang, kita berkumpul di sini dalam rangka silaturahmi yang merupakan inti juga daripada ajaran agama kita, bagaimana supaya kehidupan ini akan baik. Tapi inti silaturahmi itu adalah sipakaingekki pekko kita makkana nato siruntuk matu ri surugana Puang Allah Ta'ala. Akkatenningi madua, pagellori sempajatta, kemudian yang kedua, jujur dalam kehidupan. Nah, bagaimana caranya? Mari kita mulai hari ini. Niat memang ni, mappammula essoe loka pagellori sempajakku. Narekko degaga melo pagellori sempajanna, pesanni iya pagellori sempajakku. Kalau semua orang berniat seperti ini, maka keluargana Puang Datu Maleleang massempajang maneng. Nah. Begitupun juga, mari kita berniat. Mulai hari ini, saya mau jujur dalam kehidupan. Kalau tidak ada yang mau jujur, biarlah saya jujur sendiri. Kalau semua keturunannya Datu Maleleang ini berniat untuk jujur, maka keluarga kita ini akan dihormati dan disegani oleh orang. Saya pikir inilah yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua. Dan mari kita berdoa kepada Allah. Semoga Puang Datu Maleleang, kemudian sampai anak-anaknya ke bawah, sampai kepada bapak dan neneknya ke atas itu, diberikan rahmat dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diluaskan kuburnya, dan dijadikan kuburnya sebagai taman-taman surga, dan senantiasa kita cucu-cucunya ini menyampaikan kepada mereka semuanya bacaan Al-Fatihah. Dan saya mohon kepada kita semua dengan hati yang tulus, mari kita membacakan Al-Fatihah kepada Puang Datu Maleleang, kemudian anak-anaknya ke bawah, kemudian bapak dan neneknya ke atas. Pahala hasin niyah wa kullu niyah salihah. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, pembacaan hasil lomba yang akan dibacakan oleh Andi Patriadi. Kepada Andi Patriadi kami persilakan. Jangan disogok, Andi Patriadi. Jangan disogok ya. Tidak ada disogok-sogokkan, tidak ada jadi aja juga. Fotonya nggak dikirim, nah. Nanti besok atau lusa sudah bisa dilihat di Salam Pancaitana. Salam Pancaitana. YouTube, YouTube. YouTube, YouTube. Ada ji dikasih masuk di grup Datu Malelian nanti. Tetapi kalau dilihat, jangan lupa subscribe, like, and share. Baik. Setelah kami merapatkan hasil dan hasil ini tidak boleh diganggu gugat. Jadi yang pertama, lomba foto tereksis individu sejak perjalanan dari Makassar, Soppeng, Sengkang, dan lain-lain hingga tiba di Batu Lapisi, dimenangkan oleh Haji, Haja, maaf, Andi Nurwahida. Kemudian masing-masing lomba, mulai dari lomba ketepatan. Ketepatan itu yang kata, nama jalan, dan lain-lainnya. Juara pertama dimenangkan oleh dua kelompok dengan skor yang sama, yaitu kelompok ungu dan biru.